Dzień dobry. Słuchajcie, no mamy połowę kwietnia, więc czas najwyższy jest już przesadzić kapustę pekińską, pak choi, kalafiory, kalarepy, wszystko do gruntu albo do szklarni. Ja moje kapusty pekińskie będę sadziła do szklarni, ale nie od strony południowej, tylko od strony północnej. Z tego względu, że kapusta pekińska, ona świetnie rośnie, ale w temperaturach do 20 stopni. Jak będzie za gorąco przez dłuższy czas, to może pójść w kwiat. Jeżeli macie miejsce na swoich grządkach warzywnych na zewnątrz, możecie tam też już kapustę pekińską wsadzić. Jeżeli nie wysialiście kapusty pekińskiej sobie wcześniej, tak jak ja, nie oglądaliście tych filmików gdzieś tam w lutym, nic straconego. Uprawa jesienna, czyli wysiewy w drugiej połowie lutego, w pierwszej połowie sierpnia nawet są zdecydowanie łatwiejsze i lepsze niż te lutowe. To co? Bierzemy rozsadę. To jeszcze nie wszystko. Weźmiemy jeszcze kalafiory i brokuły, ale to może tylko Wam pokażę, bo dzisiaj tego sadzić nie będziemy. Tak wygląda mój kalafior i tak wygląda mój brokuł. Brokuł i kalafior trafią do gruntu, jak tylko przestanie padać. Niestety nie ma warunków na to, żeby je posadzić, ale jak widzicie, brokuł został przepikowany, żeby po prostu wydłużyć ten czas, dać sobie trochę rezerwowego czasu na sadzenie do gruntu, ale kalafior już naprawdę wymaga tego, żeby go do tego gruntu wsadzić. Szklarnia to nie jest odpowiednie miejsce o tej porze roku. Żeby nie było, że wszystko jest tak pięknie, idealnie. Jak widzicie, kapusta pekińska już zaczyna wychodzić w pęd kwiatowy. Już nie nadaje się do tego, żeby wsadzać ją do gruntu, bo ten pęd kwiatowy, on już i tak niestety będzie wyrastał coraz wyższy. Ale taką kapustę nie ma przeszkód, żeby już teraz po prostu sobie zjeść. Ona już jest gotowa, po prostu jest mniejsza. Kapusta pekińska, przez to, że bardzo długo tutaj jest w szklarni, już wykazuje braki składników odżywczych, mimo tego, że gdzieś tam w międzyczasie była dokarmiana. Na pewno możecie zauważyć, że tutaj te dolne liście już zaczynają robić się coraz bardziej żółte i to jest też normalne, bo wszystkie rośliny, które wysiewamy z nasion, pierwsze te liścienie, czyli te pierwsze listki, które wychodzą z nasionka, rośliny odrzucają, bo one już ich nie potrzebują do tego, żeby z nich czerpać to, co potrzebują. Kapusta pekińska, w odróżnieniu od kapusty główiastej na przykład, ma zupełnie inny system korzeniowy. Rośnie płytko, potrzebuje bogatej ziemi i dużej ilości wilgoci, szczególnie w momencie, kiedy będzie zawiązywała główki. Moje kapusty pekińskie, mogę Wam pokazać, jakie mają systemy korzeniowe. Jak widzicie, już wychodzą z doniczki. O, zobaczcie. Piękne systemy korzeniowe, słuchajcie. Co 2 tygodnie podlewam kwasami humusowymi, no i raz już podlałam nawozem do pomidorów, bo nawóz do pomidorów generalnie jest bardzo dobrym nawozem do tego, żeby uprawiać kapustę. To co, idziemy sadzić. Słuchajcie, kapustę teraz, tak jak w zeszłym roku i w poprzednich latach, posadzę sobie w szklarni. Powinnam to zrobić na początku kwietnia, no ale nie było czasu. Możecie, jeżeli macie sadzonki, też posadzić sobie normalnie do gruntu, ale w gruncie w tym roku uprawiać kapusty pekińskiej nie zamierzam. Słuchajcie, w szklarni tak naprawdę za jakieś 2 tygodnie będziemy już sadzić pomidory. Mnie bardzo kusi, żeby pomidory posadzić już teraz, bo sprawdzałam temperaturę pogody na najbliższe 2 tygodnie i okazuje się, że ta pogoda będzie naprawdę bardzo przyzwoita w nocy i w dzień to już w ogóle. Także muszę sobie uwzględnić, żeby te wszystkie sadzonki posadzić tak, żeby za chwileczkę nie przeszkadzały pomidorom. Kapusta pekińska będzie wsadzona tutaj teraz i będzie już usuwana za jakieś 2-3 tygodnie. Tak naprawdę w zeszłym roku patrząc, to już w połowie maja była pierwsza gotowa do zbioru i też już będzie zwalniała miejsce dla pomidorów. Jak sadzić kapustę pekińską? Jeżeli kapustę pekińską macie do posadzenia w gruncie, to możecie śmiało zarezerwować takie 45 cm w odległościach 45 cm od siebie i jakieś 30 cm w rzędach. To jest ciasno, ale tak naprawdę jeżeli macie takie ładne, dorodne sadzonki jak ja, to nie ma sensu zostawiać większej przestrzeni, bo ona więcej po prostu nie potrzebuje. Jak to zrobię? Kopię dół,
niezbyt głęboki, bo kapusta pekińska ma systemy korzeniowe bardzo płytkie. Ja tutaj w szklarni przygotowałam sobie ziemię w ten sposób, że na dno były rozłożone zrębki, na to była warstwa kompostu i tutaj na wierzchu przyszedł czarnoziem. Te białe kuleczki, które widzicie, to nie jest nawóz, to jest perlit. Ten sam, który dajemy do rozsad. O, zobaczcie, jakie piękne systemy korzeniowe. Coś wspaniałego. Teraz biorę sobie taką kapustę, wkładam do ziemi i sadzę na głębokość taką samą, jaką rosły w doniczkach. Nie sadzę jej głębiej. Róbcie to niezwykle delikatnie, ponieważ kapusta pekińska nie lubi przesadzania. Troszeczkę tutaj przyciskam i za chwileczkę wszystko podleję. No i następna. Możecie sadzić w takich piątkach, jeżeli macie więcej miejsca, jak na kostce od gier. Przy okazji usunę całe zielsko, które gdzieś tutaj już kiełkuje. Jak będziecie przyciskać, bo to jest też istotne, słuchajcie. Jak przyciskamy wsadzoną roślinę, to jak wykopiecie sobie dziurę, to przyciskamy tutaj dookoła, gdzie jest na zewnątrz doniczka, a nie tutaj typowo, gdzie są korzenie. Ponieważ chodzi nam o to, żeby tą sadzonkę uziemić, a nie żeby przerwać korzenie. Jak macie taką sytuację, że korzenie wychodzą Wam z dołu, z doniczki, to nie szarpcie od góry, tylko po prostu rękawicą spróbujcie zedrzeć ten nadmiar korzeni, żeby tutaj nie uszkodzić tej całej bryły, która się piękna wykształciła. Słuchajcie, w ogóle przy sadzeniu takich roślin, które gdzieś tam lubią więcej wilgoci, warto pomyśleć i przy sadzeniu zrobić takie jakby tunele tutaj, w które będziemy wlewać wodę, bo wiadomo, że tej wody jest coraz mniej i coraz większy problem mamy z wilgocią w szklarniach i na zewnątrz, więc warto zrobić sobie tutaj, wiecie, takie wgłębienie. Tu, gdzie właśnie ubijamy, żeby ta roślina dobrze była osadzona w ziemi, to tutaj można sobie zostawić takie miejsce, w które później będziemy wlewać wodę. Dzięki temu nie będzie nam się rozlewała tutaj dookoła. Ja przypominam kolejny raz, że bardzo ważne jest, żeby na początku sezonu porządnie zadbać o wilgoć w szklarniach. Jak widzicie, ziemia w moim tunelu jest ładna, wilgotna na całości, dlatego że ziemia w szklarni musi być żywa przez cały rok. Zimą koniecznie wnoście śnieg do środka, czy jakieś tam bryłę lodu, żeby zawsze tutaj było wilgotno. Bo jak ziemia staje się bardzo sucha, to niestety, ale staje się taka bardziej martwa. Te wszystkie mikroorganizmy, te wszystkie żyjątka, wszystko po prostu ginie. No i później zabiera trochę czasu, zanim pojawią się na nowo. Najgorzej, że tutaj rosło, gdzie stoi szklarnia, rosło bardzo dużo zielska przez wiele lat i tutaj mamy bardzo duży problem z mrówkami, które właśnie tutaj dostrzegłam, jak tylko włożyłam łopatkę. I teraz co robić z mrówkami? No słuchajcie, no można oczywiście używać tych wszystkich środków takich chemicznych, które mrówki znoszą do swojego gniazda i wnoszą do królowej. Ja zresztą już Wam wiele razy mówiłam, że mrówki mieliśmy w ogóle w domu, w formikarium i zauważyłam, że robotnice, które się cały czas z tych jajek wylęgają się bardzo często i bardzo szybko, a królowa zostaje jedna. I póki nie zabijecie królowej, to tak naprawdę to gniazdo się będzie odbudowywało cały czas. Więc jeżeli macie problem z mrówkami, to trzeba znaleźć takie rozwiązanie, które wykończy królową. Wtedy faktycznie to gniazdo przestanie istnieć. Najskuteczniejszą metodą według mnie i taką najbardziej chyba humanitarną to jest podejście do takiego mrowiska z wrzątkiem i zalanie całego gniazda. Tak cieniutkim strumykiem, żeby to wleciało jak najgłębiej. Bo te środki chemiczne, no to też nie wiemy, jaki tak naprawdę mają wpływ na nasze zdrowie, przez to, że systemy korzeniowe gdzieś tam też je pobierają. A wrzątek skutecznie eliminuje. W zeszłych latach też Wam pokazywałam, że ja w szklarniach mam, i w grządkach zresztą też, takie deski. I tą deskę, jak widzę, że gdzieś tam mrówki występują, kładę sobie na takiej wilgotnej ziemi i zarówno ślimaki, jak i też właśnie mrówki znoszą tam swoje jaja, a ślimaki generalnie się tam cały czas po nocy chowają. I jak rano podchodzę, podnoszę sobie tą deskę, to widzę, że są na przykład jajka mrówek, no to zalewam wrzątek, a tutaj te ślimaki, które gdzieś tam znajdę, no to od razu też usuwam. To co? Teraz wystarczy tylko podlać. Tutaj troszeczkę wyrównam.
tak z grubsza. Później jak przestanę nagrywać, to sobie tutaj wszystko ładnie ogarniemy. Woda, którą tutaj mam, to jest zwykła woda. Słuchajcie, ja tutaj już nic więcej nie dodawałam, bo tydzień temu podlewałam tutaj bakteriami, kwasami humusowymi i nawozem do pomidorów. Dodatkowo też było tutaj dane dużo kompostu, więc na razie nie ma potrzeby, żeby czymś tutaj więcej nawozić, ale jeżeli niczym nie nawoziliście na początek sezonu, no to koniecznie weźcie, zadbajcie o to, żeby tutaj tą ziemię nawieść. Ja jeszcze trochę i nagram dla Was odcinek, w którym pokażę wyniki badań gleby, którą robiłam zarówno w szklarniach, jak i też w grządkach i będę mogła tam Wam wszystko wytłumaczyć. Podlane i generalnie pierwsze podlanie ma za zadanie to, żeby te wszystkie systemy korzeniowe były oblepione błotem, żeby nigdzie nie było żadnych takich przestrzeni wolnych od piasku. Jeżeli widzicie, że gdzieś tam sadzonka wystaje, no to trzeba to jeszcze trochę przesypać i później ponownie podlać. Tą udaną, nieudaną rozsadę kapusty pekińskiej nie ma sensu wsadzać do ziemi, bo ten kwiat, który tutaj zaczyna wychodzić, już nie będzie zatrzymany. On będzie się pojawiał cały czas. Także tą kapustę tutaj pak choi wezmę, odpalę live'a na Instagramie i pokażę Wam, jak ją tam będziemy sobie przerabiali, a kapustę pekińską za chwileczkę po nagraniu wsadzę sobie do końca w szklarni i mam nadzieję, że będziecie pamiętać o tym w lipcu albo w sierpniu, żeby zrobić sobie rozsadę. I jak będziecie wysiewali kapustę pekińską, to albo cofnijcie się do lutego, gdzie pokazuję, jak ją wysiewam, albo pamiętajcie już teraz, że kapusta pekińska generalnie nie lubi pikowania, więc lepiej od samego początku wysiewać ją do takich dużych doniczek P9, szczególnie w lipcu czy na początku sierpnia, gdzie mamy bardzo duże upały, gdzie te doniczki by przesychały bardzo szybko, jeżeli by były bardzo malutkie, a kapusta pekińska będzie się wtedy źle rozwijać. I co jeszcze bardzo ważne, jeżeli gdzieś tam pod koniec sezonu będziecie mieli atak mączlików i wszystkich innych szkodników, które atakują kapustę, to już od samego początku nakrywajcie grządki tą taką siatką na owady, taką bialutką, którą mam w ogródku co roku, więc możecie się cofnąć do poprzednich filmików, żeby zobaczyć, jak to jest, żeby ona chroniła nasze kapustne. I to wszystko. Także słuchajcie, no życzę Wam wszystkich ogromnych zbiorów, a jak kapusta urośnie, to będziemy na pewno robić jakieś suróweczki w sezonie. Do zobaczenia.